Ceramah Bible yang telah dipersiapkan dan juga semoga kita dapat juga berkongsi dan membantu satu sama lain seraya kami memberi komen sewaktu pembincangan majalah Menara Pengawal. Kami minta Bapa memberi kami kerendahan hati supaya kami dapat lihat segala maklumat yang telah dipersiapkan. Pada mana maklumat ini kami dapat menerapkan dalam kehidupan kami supaya kami dapat menjadi Kristian yang menyenangkan Bapa. Kami juga memikirkan saudara-saudari di seluruh dunia yang juga berkumpul untuk menerima makanan rohani daripada Bapa. Semoga mereka juga dapat manfaat daripada makanan rohani yang telah disediakan oleh Bapa melalui hamba yang setia dan bijaksana. Kami sekarang tinggalkan dua atau cara pada petang ini di bawah jagaan Bapa, dan pada masa yang sama kami meminta maaf dan ampun atas segala kesalahan kami. Doa ini kami tujukan kepada Bapa melalui Raja kami, Yesus Kristus. Amin. Tajuk ceramah Bible pada hari ini ialah peroleh kelegaan hati semasa kita menanggung pelbagai kesusahan. Sila beri perhatian kepada saudara Yu. Ramai penyembah Yahua di serata dunia yang sedang berasa sedih dan tertekan. Memang hal itu berlaku dalam sidang kita juga. Roma 8 ayat 22 kata, kita tahu bahawa sehingga sekarang semua ciptaan sama-sama mengeram dan menderita kesakitan. Lebih-lebih lagi pada masa ini, manusia mengeram dan menderita kesakitan. Kerana kita sedang hidup itu pada hari-hari terakhir yang dilanda banyak kesusahan. Setengah orang Kristian menderita kerana sakit turun atau kehilangan orang tersayang, atau yang amat sedih kerana ahli keluarga atau kawan baik meninggalkan kebenarannya. Yang lain pula menjaga mangsa bencana alam. Dan juga dari masa ke masa kita terpaksa berhadapan dengan ketidaksempurnaan sendiri. Dengan sebab-sebab ini, kita semua memerlukan kelegaannya. Dari manakah kita dapat memperoleh kelegaan hati? Malam ini kita akan bincang hal ini. Sekarang, mari kita bincang tentang ketika menghadapi dugaan, carilah Tuhan yang sentiasa menolong kita. Dulu mari kita baca 2 Korintus bab 1 ayat 3. 2 Korintus bab 1 ayat 3. Bab 1 ayat 3 kata, terpujilah Tuhan dan Bapa kepada Yesus Kristus Tuhan kita. Dia Bapa yang berbelas kasihan dan Tuhan yang melegakan hati kita dalam apa jua situasi. Seperti kita telah baca, Yahua ialah Tuhan yang melegakan hati kita agar kita dapat menghadapi segala kesusahan. Bible diciptakan untuk membantu kita bersabar dan bertuah hati serta memberi kita harapannya. Kita boleh itu meneladani contoh Paulus. Dia cari Yahua itu semasa menghadapi cobaan dengan membaca Bible. Semasa dipenjarakan di rumah buat kali kedua, Paulus telah tahu bahwa dia akan dihukum mati tidak lama lagi. Kemungkinan besar hati dia sangat susah. Apakah yang dilakukan pada masa yang susah itu?
Ya, dia minta Timotius datang kepadanya secepat mungkin dan membawa untuk golongan-golongannya. Mengapa? Malay bahasa. Ye Korea Karena lokjon. dia Indonesia yakin Malay bahwa bahasa jadi. Tuhan akan Ah. melegakan hati dia untuk Korea. melalui firman Portum se Indonesia pada takin masa Jakarta susah be. itu. Korea gitu Dan dokin kita Korea dapat bahasa yakin Malay bahwa bahasa sih dia jadi. dilegakan oleh bantuan Yehova. Tuh ya Predi kah? Ya, Ada? seperti dia, kita mendapat kelegaan hati semasa menghadapi cobaan ya, dengan mencari Yehova. Ye Korea lokjon. Dan kita tahu bahwa Tuhan Ye Japan. mengutus anaknya untuk Japan. melegakan hati kita. Ya, Yesus berjanji dalam Matius bab 5 ayat 4 bahwa berbahagialah orang yang berduka Ye cita Japan lokjon. karena hati mereka akan dilegakan. Ya, apa maksudnya? Ya, kita sadar akan keperluan rohani kita dan berduka cita karena Iya. keadaan rohani dunia ini Onik. semakin merosot dan Oh. teruknya. Ya, kita juga menyadari ya, dosa sendiri. Ye sound so. Ye. Maka kita Kintu dapat shop lokjon ban porti. bahagia. Karena Yehova memperhatikan orang yang berduka cita atas Agak sebab misal ata baji. Sokal. hal ini juga bermaksud bahwa kita dapat dibebaskan daripada beban yang berat jika kita mencari. Oh. Ya, betul. Kita dapat yakin bahwa kita akan memperoleh kelegaan hati ya, jika kita mencari Tuhan ketika menghadapi cobaan. Ya. Itu bagaimanakah Rasul Paulus? Ya, mari kita bincang teladannya. Dalam 2 Korintius 11 ayat 23 hingga 27, Paulus menyenaraikan 23 jenis cobaan dan penganiayaannya. Walaupun begitu, dia tidak pernah patah semangat. Nah, sebaliknya, ya, dia mencari Tuhan serta bersemangat itu dalam kerja penyebaran. Ya, dan semasa dipenjarakan bersama dengan Sila, itu sebab dijalankan kerja penyebaran, ya, hati mereka dapat dilegakan. Yang mengapa? Ya, mari kita bincang hal ini. Ya. Mari kita baca itu buku Kisah bab 16. Buku Kisah bab 16 ya. Kisah bab 16 ayat 22 hingga 24 kata, orang ramai pun bangkit menyerang mereka. Pemerintah kota itu menggoyahkan jubah Paulus dan Silas, lalu memerintahkan agar mereka dipukul dengan kayu. Setelah dipukul berkali-kali, mereka dimasukkan ke dalam penjara. Penjaga penjara diarahkan untuk menjaga mereka dengan ketat. Setelah menerima arahan sedemikian, dia menahan mereka di dalam bilik penjara yang paling dalam dan mengenakan pasung pada kaki mereka. Ya. Pakaian mereka digoyahkan dan mereka dipukul, lalu kaki mereka itu dikenakan pasungnya. Ya. Ayat 25 baca, lebih kurang pada waktu tenang malam, Paulus dan Silas berdoa dan menyanyikan lagu untuk memuji Tuhan. Tahanan-tahanan lain mendengar mereka. Ya, kita dapat tahu bahwa Paulus dan Silas mencari Tuhan ya, dengan berdoa dan menyanyikan puji-pujian kepadanya. Ya, walaupun mereka turut dianiaya. Dan semua tahanan dapat tahu bahwa mereka sedang bergantung pada Tuhan. Ya, karena mereka berdoa dan menyanyikan kepada Tuhan Yehova. Ya, betul. Sebab mereka mencari Tuhan, hati mereka dapat ya, dilegakan. Seterusnya, ayat 26, baca. Tiba-tiba, gempa bumi yang dahsyat berlaku sehingga asas penjara itu bergoncang. Dalam sekelip mata,
semua pintu penjara terbuka dan rantai yang membelenggu semua tahanan pun terlepas. Ya, melalui mukjizat, Yehova membebaskan mereka. Ya, dan di dalam ayat 27 hingga 34, itu penjara-penjara mau membunuh diri, ya, karena dia menyangka bahwa tahanan di situ telah melarikan diri. Tetapi dengan bantuan Paulus, dia tidak berubah demikian. Mari kita baca itu ayat 34. Ya, 34 kata, selepas itu dia itu penjara membawa mereka ke rumahnya dan menghidangkan makanan kepada mereka. Dia bersama seluruh rumah tangganya menikmati sukacita yang besar karena dia sekarang sudah percaya kepada Tuhan. Ya, seperti kita telah baca, seluruh rumah tangganya menikmati sukacita yang besar karena Paulus dan Silas memberikan kelegaan dengan menyaksikan kebenaran. Ya, sila bayangkan itu sebagai tahanan, betapa susahnya itu Paulus dan Silas. Tetapi mereka boleh membantu orang lain juga, ya, karena bergantung ya pada Yehova. Nah, kita pun sama, walaupun dunia ini ada banyak masalah, serta kita juga menghadapi banyak cobaan. Yehova akan melegakan hati dan membantu kita, ya, jika kita ya, mencari ya, Tuhan Yehova. Ya, di sini ada satu pengalaman untuk seorang mubalik yang dikurung seorang diri selama 5 tahun di negara Cina. Dia kata, saya mungkin diasingkan daripada saudara-saudari saya, tetapi tiada sesiapapun dapat mengasingkan saya daripada Tuhan. Tuhan memberi saya kekuatan rohani dan melegakan hati yang besar. Tiada senapang, tembok maupun penjara yang dapat menghalang daya aktif Tuhan daripada membantu umat. Tuhan yang maha kuasa boleh menguatkan orang yang paling lemah untuk menghadapi penganiayaan dengan percaya. Ya, seperti Paulus dan Silas, hati mubalik ini pun dapat dilegakannya. Ya, karena dia juga mencari Ekon si Dokin Koreati, Malaysia ya, maka kita juga perlu terus bergantung Kinto si Malay Putih kepada Pare, Yehova coba sana. untuk Jadi memperoleh boy kelegaan hati. Malay ti si Putih Pare shop, coba sana. Jodi Ingreji. Seterusnya, mari kita bincang tentang cara kita menerima Nah, si Malay kelegaan Putih hati Pare. daripada মালাই Yehova. তারপরে মানে ইংরেজি দিয়ে তো মালাই লেখা আছে এই জন্য তাড়াতাড়ি Satu বুঝতে cara পারি। yang sangat penting Pare, untuk pare, saya memperoleh kelegaan hati adalah dengan menghadiri Brain. perjumpaan Tadi mak Kristian. balu. Perjumpaan Kristian boleh menggalakkan kita dengan ceramah. Ya, pada abad pertama juga banyak orang Kristian digalakkan untuk melalui ceramah rakan Kristian. Nah, sebelum Ekon dan si selepas satu perjumpaan, bahasa ya, anggota Di sidang bawah Kristian aku akan mesti menggalakkan satu sama শুদ্ধ lain. ভাষা Sudu Jadi, bahasa, Malay sudu jika bahasa. kita sedang menghadapi masalah tertentu, Shop dulu lah, shop adalah dulu. baik untuk menghabiskan masa dengan ya, rakan seiman. Jika kita menyisihkan diri, ya, kita hanya memperlukan lagi keadaan. Ya, sebaliknya, ya, kita perlu ingat nasihat Paulus ya, dalam Ibrani bab 10 ayat 24, 25. Ya, mari kita baca ayat ini. Ibrani bab 10 ayat 24 dan 25. Ibrani 10 ayat 24 dan 25. Ekon Baca. Chinese, ekon Yeshi Marilah kita Australia ti. memperhatikan satu Yes. sama lain supaya Ah, kita Australia. dapat saling memberikan dorongan Australia. untuk memperhatikan kasih dalam Itu ye melakukan Zoom, perbuatan ye Zoom. yang baik. Janganlah abaikan Lockdown. perjumpaan kita Masih. seperti yang biasa dilakukan oleh আমাদের sesama বসের orang. ভাষাও তো অস্ট্রেলিয়া Sebaliknya, hendaklah kita menggalakkan satu sama lain আমাদের Oh, বস bos. lebih-lebih lagi supaya kamu Australia. nampak hari itu Australia. semakin mendekat. Ya, ayat ini sangat menggalakkannya. Di sini kata janganlah abaikan perjumpaan. Ya, janganlah. Kata ini menunjukkan itu satu perintah, ya, bukan cadangan.
jadi kita perlu Uttor berusaha Korea, untuk ye, menghadiri perjumpaan secara Korea. nyata. Uttor Korea. Dengan ini Dokin kita Korea, mendapat Doni. kelegaan hati. Uttor Korea. Cara kedua adalah pembelajaran Bible. আমার বন্ধুরা Kita semua dapat memperoleh kelegaan hati yang besar daripada firman Tuhan. Paulus Yes, menulis okay, Parina lah. uh, setting dalam Roma 15 ayat 4, dia kata, segala yang tertulis sejak dahulu lagi ditulis untuk mengajar kita supaya kita memiliki harapan, karena ayat-ayat suci melegakan hati kita dan membantu kita bertambah hati. Seperti kita kata ini, ayat-ayat Bible boleh melegakan hati kita. Kebenaran tentang tujuan Tuhan dan harapan sejati memang membawa kelegaan hati yang besar. Yesus menyediakan teladan yang baik bagi kita. Dia sentiasa menggunakan Bible untuk mengajar dan melegakan hati orang lain. Rasul Paulus pun suka membincangkan tentang ayat-ayat Bible. Dia pernah memuji orang Berea, karena orang Berea mereka setiap hari mengkaji Bible dengan teliti untuk memastikan sama ada itu benar atau tidak. Setelah mendengar Paulus, seperti Yesus, Paulus dan orang Berea, kita pun perlu membaca dan mengkaji Bible setiap hari, dan juga paham bacaan Bible. Jika kita berubah demikian, kita boleh memperoleh kelegaan hati dan harapan yang diperlukan semasa menghadapi cabaran. Cara ketiga untuk menerima kelegaan hati daripada Tuhan adalah doa. Kita boleh berdoa kepada Tuhan Yahweh. Yahweh memang mendengar doa hamba-Nya, sebaik sahaja mereka berdoa. Apabila kita yakin bahwa Tuhan mendengar doa kita, kita akan terdorong untuk terus berdoa, khususnya semasa menghadapi kesusahan. Perhatikan contoh Pedro dari Spanyol, anaknya yang berumur 19 tahun telah menjadi mangsa kemalangan jalan raya. Petrus dan sangat sedih dan berayu kepada Tuhan Age chilo berulang amar kali boyos untuk ekos. mendapat kelegaan dan sokongan. Tanggapatu te kaskori. Apakah hasilnya? Tanggapatu. Petrus berkata, Yahweh menjawab doa saya dengan mengutus rakan Kristian untuk membantu dan melegakan hati saya Ako ni kaskori dan at istri baci. saya. Start. Noi. Memang doa tidak Itu ako ni mengembalikan anak Petrus yang sudah meninggal, tetapi mereka masih mendapat banyak manfaat melalui Di doa, daloy. karena Tuhan membantu mereka Bondu, di dalam bertahan bondu dan menghadapi masa yang susah. Oh, sikok. Jadi mereka mendapat kedamaian dan ketenangan hati selepas berdoa kepada Tuhan. Kisah hidup ini membuktikan bahwa Tuhan memang mendengar doa kita. Jadi mari kita terus berdoa untuk menerima kelegaan hati daripada Tuhan Yang Maha. Sekarang mari kita bincang tentang contohi Yahweh dengan memberikan kelegaan hati kepada orang lain setiap masa. Mari kita baca itu 2 Korintus bab ayat 4, 2 Korintus bab 1 ayat 4. 2 Korintus bab 1 ayat 4. Ayat 4. Dia, Tuhan, melegakan hati kita semasa kita mengalami segala macam cubaan, supaya dengan kelegaan hati yang kita terima daripada Tuhan, kita juga dapat melegakan hati orang lain yang mengalami segala macam cubaan. Seperti kita telah baca, kita perlu melegakan hati orang lain. Dan tidak susah untuk mencari orang yang memerlukan kelegaan, karena ada banyak orang yang menghadapi kesusahan.
Bagaimana kita dapat memberikan kelegaan hati kepada orang lain. Satu contohnya kita boleh membantu orang yang sudah lanjut usia atau yang ujung dengan cara yang praktikal. Kita boleh membeli barang keperluan ya, dan boleh melakukan kerja rumah mereka. Selain itu kita boleh memuji rakan Kristian atas sifat-sifat baik mereka seperti kasih, keberanian, dan iman. Kita boleh melawat mereka dan mendengar pengalaman serta berkat yang dinikmati oleh mereka dalam iman Yehuwa. Dengan berubah demikian, kita sendiri juga boleh mendapat kalakan dan kelegaan hati. Kita juga boleh membaca Bible dan paham baca Bible semasa melawat mereka. Kita boleh membincangkan majalah pembelajaran atau buku yang digunakan dalam pembelajaran Bible sidang pada minggu itu. Selain itu, kita juga boleh menonton salah sebuah video yang bertema baik. Tambahan lagi, kita boleh membaca atau berkongsi pengalaman yang menarik. Dengan berubah demikian, kita dapat memberi kelegaan hati kepada orang lanjut usia. Seterusnya, mari kita baca Yakobus bab 1 Jadi apa ni kas Korea? ayat Apa ni 27. dia konti caye Yakobus balu bab udaharan. 1 Apa ni ikhani ayat asbin. 27. Di atas aja kintu apa ni 5 minute early have to come here. Ataupun Yakobus yang ye lokjon jani bab 1 apa ni ayat bobby shot balu. 27. Ye nyonton. Di mata Tuhan, Cuma apa ni company Bapa ke keno kita, apa ni ye tamprin. inilah ibadah yang murni Ye tamprin dan suci. tamprin. Menjaga anak yatim dan balu yang menderita dan memastikan diri tidak dicemari oleh dunia ini. Di sini kata menjaga anak yatim dan balu. Apa Apa ni maksudnya? kas Korea koto bosur witi. Kita perlu memberi kelegaan hati kepada mereka yang kehilangan orang tersayang. Ami kas Korea ye Bagaimana kita dapat kundro membantu bosur mereka? witi. Age silo. Ya, dengan memberitahu harapan pembangkitan. Kita dapat berbuat demikian. Bible memang memberitahu kita tentang harapan pembangkitan ke syurga. Tetapi juga Paulus kata dalam kisah 24 ayat 15, aku memiliki harapan bahwa Tuhan akan membangkitkan orang yang baik dan orang yang tidak baik. Oh, apa ni age silo? Orang yang tidak baik tentu tidak akan pergi ke syurga. Jadi kata-kata Paulus menunjukkan bahwa pembangkitan akan berlaku di bumi juga pada masa depan. Ya alada. Ya betul, memang harapan ini dapat melegakan hati mereka semasa orang tersayang meninggal. Tetapi kita mungkin berasa takut untuk melegakan orang yang menghadapi kesusahan macam ini, karena kita tidak tahu apa yang harus dikatakan atau dilakukan. jadi Meskipun begitu, Bangladesh ye teruslah mencari jalan untuk membantu mereka. বেশি দেরি হলে সমস্যা। Selepas besi bapaknya diri holi meninggal, sama, seorang besi penatua diri. yang bernama Alpo Paul, diri holi dia sama kata, saya tahu memang tidak mudah bagi mereka untuk bercakap kepada saya. Mereka bis tahu, minit ground korti parina. mereka tidak tahu Bis apa yang harus গ্রহণ করতে পারে dikatakan. Bis minit. 30 মিনিট Tetapi হলে saya তারপরে মানে বকাবকি করবে। Hargai Oh, ber boleh keinginan di sini. mereka Nah, untuk ber boleh juga. memberikan Ini bakal kelegaan boleh. dan sokongan. Oh ye beton. Ya, বেতনও খায়। dia Gali. menghargai Gali ya. usaha বলবে যে এত mereka. দেরি করলে কেন? Seperti Ah, mereka ya. yang রাতে menghalalkan Citau ni ya, saudara citau ni. Paul, kita dapat mengambil berat Cito bani. ya, terhadap mereka yang kehilangan orang tersayang, ya, untuk yang melegakan hati mereka. Terusnya, mari kita bincang, hargailah aturan Yahuwa untuk melegakan hati kita. Sebagai orang Kristen, kita menghargai aturan Yahuwa serta mempunyai iman dan Apa harapan ni yang ya ye baik. apnar Tetapi boyosko. hidup kehidupan kita singkat dan penuh dengan kesusahan. Ya, maka kita maka tidak heranlah kita akan berasa tawar hati dari masa ke masa. Bagaimanakah semasa hati kita patah semangat?
bolehkah kita dapat dikalahkan? Nah, mari kita baca 2 Korintius bab 7 ayat 6-nya. 2 Korintius bab 7 ayat 6. 2 Korintius bab 7 ayat 6. Di sini kata, namun begitu, Tuhan yang melegakan hati orang yang patah semangat telah melegakan hati kami melalui kehadiran Titus. Ya, di sini kata Tuhan melegakan hati orang yang patah semangat yang melalui kehadiran Titus. Hari ini juga kita boleh menerima kalakan daripada Bunyelia Lida dan istrinya semasa kunjungan mereka. Mereka sudah membantu kita seperti Titus. Ya, inilah aturan organisasi Yehova. Kita mungkin boleh patah semangat, tetapi jika kita menghargai aturan Tuhan, kita dapat dikalahkan oleh Tuhan. Sebilangan hamba Yehova pada zaman kuno, mereka juga berasa tawa hati dan ada yang bahkan ingin mati. Yusuf, Naomi dan Ruth, dan Rasul Petrus pernah mengalami cobaan yang membuat mereka berasa tawar hati. Tetapi Yehova selalu melegakan dan menguatkan mereka kerana mereka biasa menghargai aturan Yehova. Kisah mereka dalam Bible memang mengkalahkan kita. Namun ada orang yang kembali ke dunia ini. Mereka berbuat demikian mungkin kerana tersinggung atau hilang kesabaran, lalu beransur-ansur meninggalkan kepercayaan. Yang lain pula mungkin berasa tidak layak untuk menyembah Yehova kerana pernah mengamalkan dosa. Kita tahu bahawa tiada perbuatan dira yang dapat disembunyikan daripada Tuhan Yehova. Yehova mulia segala-galanya dan dia pasti menghukum penjahatnya enggan bertaubat. Tetapi kita tahu juga Tuhan menyediakan tebusan bukan untuk manusia yang sempurna, tetapi untuk pendosa yang bertaubat. Jadi jika dia bertaubat, Tuhan mengampunkan dosa dia, bahkan dia melupakan dosa dia. Sebagai contoh, kita mendapat kelegaan hati menerusi itu perumpamaan anak yang sesat dalam buku Lukas bab 15. Seperti anak yang sesat itu, jika kita kembali melakukan kehendak Tuhan, Tuhan pasti mengampunkan dosa kita. Apa ni dik ye shop Hal ini memang berdekatan Syami istri ya tarmuk mondol iki jika shoman kita menghargai aturan Tuhan, persen apa ni dik kita akan to melakukan ye tar Syami tar istri tu ye muk mondol kita sudi membantu Iki orang shoman yang kembali asing ke nabi kebenaran 90% sementara ada masa yang lagi. dik Kerana kas pori porto apabila sikat mulanya bigan kesengsaraan besar, sains sudah bigan terlambat untuk kembali kepada Tuhan. Maka dengan rela hati, kita harus membantu orang dan mengadakan pembelajaran Bible agar mereka memperoleh kelegaan hati. Jika mereka menerapkan firman Tuhan dalam kehidupannya, mereka pun mendapat kelegaan hati. Mari kita membantu semua untuk menghampiri Yehova, bukan hanya untuk mendapat kelegaan hati pada hari ini, tetapi juga untuk memperoleh penyelamatan pada masa depan. Terima kasih. Shesh Terima kasih saudara Yu atas